Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumma ila arwah ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wash syuhada'i was salihin wal a'immatir rasyidin wal a'immatil mujaddidin wa kumalil arifin. Susan la ruhaniyatul imam al-mujaddidi Sayyidi Samahatis Sayyid Muhammad Madi Abul Azaim qaddasallahu sirrahu arwana min faydhihi wa jama'ana bihi fi ma'iyad al-habib al-mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sairi awliya ila salihin ajma'an lahum minna al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya rahmatan dhaharat lil khalqi ajma'in. Syamsa fadlin li kullil kauni qad dhaharat. Ya ni'matan 'ammatid dunya bi ajma'i. Ya ayatan lil huda wan nuri qad tuliyat. Ya ka'batal judi wal ihsan li amalun wa qad qasatuka farij shiddatan عظمت. يا سيدي يا شفيع المذنبين وغوث الأنام أجر فالنفس قد سئمت. أغث وأدرك رسول الله عبدك ادعي حسنك يا مولاي قد نظرت لي غاية يا رسول الله أعلم وذات طه على الإحسان قد جبلت ولا يراد الذي وفاك مفتقرا إلا بكل الذي يرجو قد سمح فامنن علي بوصل أفوز به واسمع وحقق لي فالروح قد عشقنا فض علي بحر الجود منك فلي روح لحسنك يا مولاي قد نظرت ليس لي غير طه بل وحيد رديما منه نعم الرحمات قد نشرت. يا سيدي بأبي بكر أجيب طلبي وكن مغيثي فسحب الفضل قد هطانا رجوت جاهك بالفاروق خذ بيدي يا أكرم الخلق فالراحة قد بسطت. إني استجرت بعثمان وصحبته مستشفعا وبآيات به جميعا وبالإمام أمير المؤمنين عليما منه الشمس الهدى بالحق قد سطع الكوث الأنام بأبي الحسنين حجتنا باب العلوم به لا شك قد وضحت وبالبتول ونجليها الكرام ومن قلوبهم بعلوم المصطفى
بأنواع الصحابة والأتباع قاطبة يا سيدي فاستجب فروح قد سألت عليك يا أكرم الرسل الكرام ويا شمس الحقيقة ذات الله قد صلت أدم إلهي صلاة منك وسيلة على الحبيب الذي أنواره سطعت وآله وصحابته وعترته مسلمين وبالبشرى لقد قدم أستغفر الله من علمي ومن عملي أستغفر الله من طمعي ومن آمالي أستغفر الله مما قد جنيت ومن ظلمي وجوري في أيامي الأولي أستغفر الله مما قد خاف وبدا وما تقر نفسي بين العمل أستغفر الله من حسدي ومن نقصي ومن غروري ومن حولي ومن دياري أستغفر الله من سري ومن نفسي أستغفر الله من سري ومن علالي أستغفر الله من شرك علي خاف ومن فسوقي وإجرامي ومن جلالي أستغفر الله من وهمي ووسوستي ومن داسي ساتي نفس قد تخيل لي أستغفر الله من صوم عجيب به ومن صلاة بها قد صرت في وجهي أستغفر الله من كفر بنعمة من للخير والفضل والإنعام سهلني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل
إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير غفرانك ربنا وإليك المصير غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم زادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل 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 فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة
إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لي رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم ربنا وسعديك لبيك لبيك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أوصل صلة الصلاة على قبضة أنوارك الذاتية ومجلى أسرارك المنسية وسر تجلي العوالم الصفاتية ومصدر حقائق المظاهر الأسمائية الجامع بين أولية الحقية في مقام الأحدية وبين الآخرية في مقام الواحدية وبينهما في مقام الوحدانية اللهم أسبغ فاضل صلواتك على عين الحق الكامل في مظهر الخلق اللهم صل وسلم على رب العظمة السبوحية
وحجب الكمالات المنسمة القدسية المنبعث من شمس صفاتها نور العوالم الملكية ومن بدر صور جمالها آيات الهدايات الربانية. اللهم صل وسلم على برزخ الهوية ورمز الألوهية الظاهر به عنه في مقام كان الله ولا شيء معه والباطن في مقام تجلي الحقائق الأسمائية في مقام وهو على ما عليه كان. اللهم صل وسلم على ألف الهداية المشيرة إلى وحدة القطرة واستقامة القيومية المتنوعة في مظاهر الجمال المدهش والجلال المحير المتجلي عن حقائق القدس. اللهم صل وسلم على من عجز الكل عن إدراك ظل صورته المحمدية وأذقنا حلاوة الفناء في مبادئ معاني أنواره ربانية حتى نثبت في دائرة أتباعه وننتظم في عقد معيته انتظاما يشهدنا جماله في كل منقول وكماله في كل منقول حتى لا نشهد إلا هو دالا بك عليه قائما لك بين يديك فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أفض من مجال ذاتك القدسية بحار الصلاة الكمالية على عين الحقيقة المحمدية المتجليات عن كمال الذات في جمالات واحديته وتسليمات المعاني الأكملية على مصدر الحقائق الإحسانية ومصدر الصور الإلهية وزيت الزجاجة المثالية النورانية المنزهة في حيضتها عن الشرقيات والغربية. اللهم صل منك صلاة لا يعلم قدرها إلا أنت على نور كنز العماء الأزلي ولون التجلي الأولي من لا يعلم قدر الحق ولا يحيط بكل مقام الخلق إلا أنت وسلم بك على من به عرض الحق واهتدى إليه الحق. اللهم صل وسلم باسمك الجامع الأعظم ووصفك الكامل الأكرم ونورك الساطع الأفخم على جوهرة كنزك اليتيمة التي نظم لأجلها عد مظاهرك الجمالية وشمس التجليات التي استضاء بها بدور الأمانات الشرعية وسطعت عنا جميع الأنوار الملكية والملكوتية وسلم عليه سلاما صدرا عن حضرات أسمائك وصفاتك الكمالية. اللهم صل وسلم على روح هياكل العوالم الملكية وأصل كل العوالم العلوية الصراط المستقيم بين الحق والخلق والحسن الحسين لكل موجود والرحمة العظمى لجميع العالم. اللهم صل وسلم عليه ومتعنا باتباعه صلى الله عليه وسلم واحمنا بحمايته صلى الله عليه وسلم واجعلنا من أهل شفاعته صلى الله عليه وسلم وأحبنا بمحبته صلى الله عليه وسلم وأوصلنا إليه على براق سنته ونجائب محبته وابعثنا محفوفين بأنواره ملحوظين بعين رأفته وحنانته فائزين بجواره في مقام يغبطنا عليه الملائكة والمقربون إنك واسع المغفرة والفضل مجيب الدعاء إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وصلى الله على سيدنا محمد أجود الأجودين وعلى آله وصحبه الكرام التابعين لهم على الدوام.
اللهم صل وسلم على العقل الأول الذي أضاء بنور أولية عوالم الأرواح النورانية واللون الذاتي الذي تزينت بمحاسن صفاته جميع الآثار الكونية والمظهر الحقيقي الذي أفاض على العوالم كلها أسرار التجليات الرحمانية المتحقق في المظهرين الحقي والخلق في الآخرية. اللهم صل وسلم على مصدر التجليات الواحدية ومفيد غير التفضلات الجمالية. اللهم صل وسلم على الصورة الحقيقية التي انتسخت منها أم كتاب الحضرات الكمالية. اللهم صل وسلم على حيضة هوية الوحدانية الذي أعجز الكل في فهم ما ظهر من صفاته الآدمية. اللهم صل وسلم على شمس الأنوار الساطعة عنك دلالة عليك وأفق الأسرار الواصل بك إليك. اللهم صل وسلم على سرك الساري في هياكل الموجودات ورسولك المؤيد منك بالآيات. اللهم صل وسلم على معاني أسمائك وصفاتك صلاة نشرب من حال معانيها شراب محبة ونتتوج من تحققها بتاج معرفة حتى نتحلى باتباع سنة ونتملى بمشاهدة حضرته وسلاما عليه تطمئن به قلوبنا وتنشرح له صدورنا وتشرق به شموس حقيقتنا وتجلى علينا معاني وحدتنا للفناء به فيه يا الله يا الله يا الله. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على مدينة المجال الذاتية وحوض التجليات الصفاتية وكوثر الفيوضات الأسمائية الذي سطعت من شمس حقيقته جميع الأنوار الملكية والملكوتية. اللهم صل وسلم على الجامع لحقيقات العوالم العلوية والمفيض لجميع امداداتها الروحانية. اللهم صل وسلم على محيط الجمال والكمال المتفرع من بحار معارفه أنهار الهدايات الربانية. اللهم صل وسلم على بيت الله المعمور بالله ونور الله الدال على الله. اللهم صل وسلم على المظهر الأكمل الذي أشرقت منه بدور الشرائع الأولية فأضاءت في أفقه به حتى بزغت شمس ذاته المحمدية خادمة لبدورها الأولية فانمحت تلك البدور من شدة تلك الأنوار القدسية. اللهم صل وسلم على الأصل الذي تفرعت منه جميع الأصول. اللهم صل وسلم عليه صلاة تدخلنا بها مدينة معرفتك وتسقينا بها من رحيق حوضك وتطهر بها ظاهرنا وباطننا حتى يناولنا بيمينه الشريفة ذراع الإحسان من كوثره وتجعلنا بها نجوما في أفقه وكواكب في منازله حتى نكون مشرقين بأنوار فضله مضيئين بضياء اتباعه ظاهرين بإحياء سنته مؤيدين بأسرار معيته منصورين بنصره ناصرين الحق بالحق حتى نرقى إلى حضرة جماله على براق أفضاله وننتظم في عقد المحبوبين لجنابه المطلوبين لرحابه بعد التحقق برفيع جلاله وعظيم كماله والوقوف بالأدب عند العجز عن إدراك حقيقته المحمدية وأسراره الإنسانية. وأفض علينا يا الله يا الله يا الله غيث فضله المدرار وعادل جوده من النعم الظاهرة والأسرار حتى نتمتع ظاهرا وباطنا بعطاياه الإلهية
وأيادي الربانية ومشايخنا وأهلنا وجميع المسلمين يا الله يا الله يا الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم فلما رأينه وقطعنا أيديهن وقلنا حاشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم يا جبار يا قهار يا منتقم يا شديد البطش يا حي يا قيوم يا علي يا عظيم ربنا إننا نخاف أن يفرض علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كلما أوقدوا نارا للحرب أطفاها الله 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 يا سلام يا حافظ يا قريب يا مجيب يا رؤوف يا حبيب احفظنا من أهل الشر كلهم ومن شرهم واربط على قلوبهم ألسنتهم وأبصارهم وأسماعهم واجعلهم خاضعين لنا يا عزيز واجعلهم خاضعين لنا يا عزيز واجعلهم خاضعين لنا يا عزيز لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين استجبنا له ونجيناه من الغم وذلك ننجي المؤمنين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إلهي بمجل الذات سر الحقيقة وغيب التجلي كنوز الهوية وبالنور نور القدس في غيب بلسم وبسر سر العلم معنى الإرادة وبالكنز إجمالا وبالوصف عندما تجلى بأسماء الجمال العالية وبالفضل والحسنى وعفوك والرضا وآياتك العليا بأنباء حكمتي وبالآي آيات الكتاب التي سمت بها ظهرت أنوار كل هدايتي بقرآن ذات قدست وتنزهت وفرقان حق العين بحر الحنانات بسر بدا في ظاهر بنزاهة وغيب خفى من حضرة الوحيدية بسبحة ذات قدست وتعظمت ووصف كمال في كنوز خفية ونور سرى لها به الشمس جهرة وسر خفى عن كل عين عمية إلهي بالتجلي وسره وزينتك العليا وسر النزاهة إلهي بالحنانات والصفا وبالآيات الكبرى وشمس الحقيقة توجهت يا ذا الفضل والجود والعطاء
وفضلك مأمولي فجد لي بنظرتي رفعت أكفي يا إلهي وإنني عبيد دليل جئت أرجوك نصرتي إلهي ففرحني بفضل ورحمة وزدني يقينا وامحو عني غوايتي إلهي فصفني وصفي سريرتي من الغير وامنحني كمال الوراثة إلهي أفض يا بحر حسنك واهدني إليك وقربني بمحض الحنانات إلهي وأيدني بشرعك ظاهرا لأشهد نور الوجه كل حجتي إلهي بك اشغلني عن الغير أبنني إلهي وحسني بحسن الشريعة إلهي وأسعدني بحبك والرضا إلهي وأشهدني جمال الحاضرات وفي بحر حسنك يا إلهي فزج بي لأشهد هذا الوجه في كل حضراتي ولا تشغلا قلبي بغيرك سيدي ولفأفض بحر العلوم الحقيقة إلهي ونور ظاهري بل وباطني إلهي وجملني بظلال محبتي إلهي وأغني العبد بالفضل والرضا إلهي ومتع ناظري بالشهادة إلهي وناولني شرابا مقدسا به أكوم الهدى بعين العناية وعيني فاحفظ وكل جوارحي وقلبي وطهره بنور النبوة إلهي من الأمراض والفقر فاحمني ومن شر أهل الشر فخذ طريقتي إلهي على نور الحاضرات دلني ومن بابك المأمون فاجعل هدايتي إلهي وجردني من الحظ والهوى إلهي ووفقني لإخلاص توبتي إلهي أزل ظلمي وجهلي وغفلتي ويسر بفضلك والمحاسن أوبتي إلهي أذقني لذات سوى الصفا إلهي ونعمني بحق المعية إلهي تولني وبالفضل والني إلهي وجمل بالحنانات حالتي وسر بي على نجي شريعتي سالك مسالك أهل القرب بل والصدقة وبالشرع فاحفظني من الميل واسقني شرابا طهورا من بيع الوراثة إلهي وعلمني علوما تقدست بفضلك لأهل المحبة إلهي ليفتك كنز فضل ورحمة ليدخل في روض الصفا والبشارة إلهي وعاملني بإحسان محسنين إلهي بك ارفعني لأعلى مكانتي بقبضة نور الذات باب وصولنا وغيب التجلي من كنوز الحاضرة وشمس أضاءت بالجمال وأشرقت وعين كمالت المجال العالية إليه به قد جئت أرجوك ضريعا به ربي متعني
برضوان جنتي وجد لي وإخواني وأهلي بنظرة وادخلنا يا الله دار الكرامات ووسع لنا أرزاقنا ودينا إلى حضرتك العليا ونور الجلالات إلهي على المختار صل مسلما عليه وآل بل وكل الصحابة إلهي على المختار صل مسلما عليه وآل بل وكل الصحابة إلهي على المختار صل مسلما عليه وآل بل وكل الصحابة آمين. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 ربي الله الله حسبي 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 الله الله وليي الله الله وكيلي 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 الله الله معيني الله الله نصيري الله الله معيني الله الله نصيري
الله الله معيني الله الله نصيري الله الله معيني الله الله نصيري الله الله معيني الله الله نصيري الله الله معيني الله الله نصيري الله الله معيني الله الله نصيري الله الله معيني الله الله نصيري الله الله معيني الله الله نصيري الله الله معيني الله الله نصيري الله كريم تواب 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 الله معطي وهاب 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 الله حي قيوم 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 حق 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 اللهم تقبل منا واقبل بسر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك أمرتنا بأن ندعو لمن أسديت لنا نعمة على يديه ونسألك أن تجازي أستاذنا بالعزائم عنا خير الجزاء بمغفرة ورضوان وخير في الدنيا والآخرة وتمنحنا وإخواننا أين كانوا وكيف كانوا العمل بالسنة والتوفيق والحفظ من معاصيك سبحانك ومن الشر والأشرار من فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال وأسبغ علينا نعمك ظاهرة وباطنة يا مجيب الدعاء وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن صحابة رسول الله أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لمولانا الإمام المجدد سيدي سماحة السيد محمد ماضي أبو العزائم قدس الله سره وأروانا من فيضه وجمعنا به في معية الحبيب المصطفى
سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن خليفته ووارث سره مولانا سماحة السيد أحمد ماضي أبو العزائم نضر الله وجهه. ورضي الله تبارك وتعالى عن مولانا سماحة السيد عز الدين ماضي أبو العزائم رضي الله عنه وأرضاه. اللهم أمدنا بمدده وبروحانيته وبسره. ورضي الله تبارك وتعالى عن مولانا سماحة السيد محمد علاء الدين ماضي أبو العزائم حفظه الله ورعاه. اللهم بارك لنا في عمره والبسه ثوب الصحة والعافية ووفقه فيما تحب وترضى واجمع عليه أحبابك وأصفياءك يا رب العالمين. وإلى أستاذنا وشيخنا ومربي أرواحنا وولي نعمتنا ومرشدنا سماحة مولانا الشيخ عبد السلام علي شتاء رضي الله عنه وأرضاه. اللهم جازيه عنا خير الجزاء وأتم الجزاء وأحسن الجزاء وأمدنا بمدده وبروحانيته وبسره. وأفض على قلوبنا وقلوب أحبابنا والحاضرين جميعا من بحار جماله وكماله وعلومه وفيوضاته وأسراره وأنواره وبركاته. وارزقنا عينا من أعينه وأقمنا وأهلنا وأحبابنا من خدام أعتابه وناشر علومه. ووفقنا في خدمة علومه وفي نشر علومه وتعاليمه وخدمة مريديه ووراثه يا رب العالمين. وسائر أولياء الله الصالحين جميعا قديمهم وحديثهم لهم من الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم اجعل مجالسنا مجالس رسول الله وأيامنا أيام رسول الله وليالينا ليالي رسول الله. واشرح صدورنا بعلوم رسول الله واملأ قلوبنا بحب رسول الله وأطلق ألسنتنا بأنوار الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وجدد بنا سنة رسول الله وروي أرواحنا بعبير رسول الله صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا واقض حوائجنا ويسر أمورنا واملأ قلوبنا أمنا وإيمانا ونورا ويقينا وتثبيتا بسر حضرة النبي المصطفى والشفيع المرتجى سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وبسر آل بيته الأطهار وصحابة الأخيار وبسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة لصاحبة الحول أمنا أم المؤمنين السيدة خديجة الكبرى عليها السلام وإلى روحانية أمنا السيدة فاطمة الزهراء بنت الرسول عليه السلام وسائر آل بيت رسول الله أجمعين. اللهم تنزل عليهما روحا وريحانا منك ورضوانا وسلاما منا عليهم يا رب العالمين. بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك
ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا وإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad habibu qalbi wa nuru aini wa anis ruhi salatan tajma'una biha 'ali jisman wa ruha yaqadatan wa manama hillan matirhala dunya wa akhirah. Allahumma rzuqna as-safa wajma'na ala habibikal mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah ya nur as-samawati wal ard imla qulubana bi anwari habibikal mustafa waj'alna min ahli as-safa wal wafa ya rabbal alamin. Amma ba'du. Yang kula hormati seluruh para hadirin, bapak-bapak, ibu-ibu, alhamdulillah pada malam hari ini kita sedaya saged ngrawuhi majelis lapanan, majelis hadroh, majelis mau sholawat datang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang kemudian dilanjutkan dengan pembacaan zikir dan juga pembacaan Asmaul Husna. Alhamdulillah. Pada kesempatan malam ini atau pada malam ini acara salapanan kita insya Allah niki sangat istimewa. Walaupun sing hadir secara lahir terbatas, tapi insya Allah majelis dalu niki sangat-sangat istimewa. Keranten nopo? Keranten majelis malam niki kita memperingati haulipun As-Sayyidah Khadijah Al-Kubra dan haulipun Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Guru-guru kita di Mesir besok juga memperingati haul Sayyidah Khadijah. Kemarin memperingati haul Sayyidah Fatimah. Keranten Sayyidah Fatimah Az-Zahra, beliau niku kapundhute tanggal, menurut riwayat sing masyhur niku beliau kapundhut malam Selasa tanggal 3 Ramadan. Mun lampau di kemarin. Sedangkan Sayyidah Khadijah menurut riwayat beliau kapundhut tanggal 11 Ramadan. Ada yang mengatakan tanggal 10 Ramadan. Bila pramila keranten beliau kapundhut di bulan Ramadan, pada kesempatan majelis lapanan niki kita di samping majelis sholawat hadroh kita pengen memperingati haulipun Sayyidah Khadijah Al-Kubra, dan sak mangke niki dalam izin akan membaca sekilas tentang manaqibipun Sayyidah Khadijah Al-Kubra dan Sayyidah Fatimah Az-Zahra, insyaallah kanthi aluk-aluk nyuwun datang Allah mugi-mugi kula panjenengan sedaya niki diaku dadi di antara pecinta beliau, di antara ingkang benar-benar diakui beliau sebagai pecintanya. Kenapa kita mencintai beliau? Karena beliau adalah orang yang paling dicintai oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan guru kaula di Mesir nate dawuh, nate mireng beliau dawuh, boten wonten wong diangkat dadi waline Allah, boten wonten piyantun diangkat dadi kekasih Allah, dadi waline Allah, kecuali mesti wong iku nek atine duwe rasa seneng datang Sayyidah Khadijah, mesti gadah rasa cinta datang Sayyidah Fatimah. Ora ana wali sak gede-gedene wali kutub sing masyhur niku kecuali mesti beliau niku dalam manahe nggadahi rasa mahabbah, rasa cinta sebesar-besarnya datang Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Bahkan guru dalam dawuh Sayyidah Khadijah niku
ibune para wali-waline Allah. Jadi orang ana piyantun diangkat dadi wali kecuali wali niki mesti diitik-itik. Loh kok iso diitik-itik? Maknane diitik-itik, wali-wali niku wau mesti dari kecilnya sudah tertanam rasa mahabbah datang Ummul Mukminin As-Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Lah niki kita alop-alop mau manakib sekilas tentang manakib Sayyidah Khadijah dan juga manakib Sayyidah Fatimah saking kitab Ufuqul Azimah Al-Muhammadiyah anggitipun guru dalam Maulana Syekh Abdul Salam. Mugi-mugi kita angsal manfaat lan barokahipun. Bismillahirrahmanirrahim. Manaqibus Sayyidah Khadijah Ummul Mukminin. An Aliyin karramallahu wajhahu qala, diriwayatake saking Sayyidina Ali, beliau nate dawuh, sami'tun nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kula pernah mireng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh, khairu nisaiha Maryam bintu Imran wa khairu nisaiha Khadijah. Sebaik-baik wanita di zamannya adalah Sayyidah Maryam. Sayyidah Maryam binti Imran di antara piyantun sing paling mulya. Jadi tentunya Kanjeng Nabi dawuh laki-laki yang sempurna niku kathah. Piyantun jaler sing sempurna niku kathah. Tapi tiang estri ingkang sempurna niku wonten sekawan. Sinten niku? Sayyidah Maryam, Sayyidah Asiyah, Sayyidah Khadijah dan Sayyidah Fatimatuz Zahra. Niku dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin orang-orang para wali-waline Allah atau para kekasih-kekasih Allah dari kalangan laki-laki sing sempurna kathah. Para nabi, para rasul, ngira? Para sahabat, para wali-waline pun Allah kathah sing sempurna. Tapi untuk perempuan sing benar-benar sempurna niku namung wonten sekawan. Inggih punika Sayyidah Maryam binti Imran, ibunda Sayyidah ibunipun Sayyidah ibunipun Sayyidina Nabi Isa yang nami asmonipun diabadikaken wonten Al-Qur'an, ngantos ten Al-Qur'an niku wonten surat Maryam. Kemudian nomor kalih Sayyidah Asiyah. Sinten Sayyidah Asiyah? Garwanipun Fir'aun, wong kafir sing ngaku-ngaku pangeran tapi garwane tetap jaga iman senajan beliau disiksa kon kafir tapi beliau gak kersa, akhirnya beliau diwales oleh Allah, diangkat derajate sak mangke beliau ten swarga niku termasuk di antara piyantun sing sempurna. Terus yang nomor 3 As-Sayyidah Khadijah. Lah niki Sayyidah Khadijah niku termasuk piyantun sing sangat-sangat istimewa, piyantun sing sangat sempurna, bukan hanya sempurna secara akhlaki, boten namung sempurna secara akali, boten namung sempurna secara awake, boten namung sempurna secara ngilmune. Sayyidah Khadijah niku piyantun sing sempurna-sempurnane wong wedok niku Sayyidah Khadijah. Keranten napa Sayyidah Khadijah niku oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut termasuk piyantun sing sempurna. Kita menawi membaca sirah beliau, kita nalikane ngertosi tindak lambai beliau, nalikane beliau tesih sugeng, maka kita akan mendapatkan banyak sekali pelajaran-pelajaran berharga, ilmu-ilmu yang sangat berharga tentang atau yang kita bisa ambil dari kisah Sayyidah Khadijah. Pertama, Sayyidah Khadijah niku seorang sayyidah, seorang syarifah. Maknanya seorang syarifah niku napa? Beliau niku orang terhormat di kalangan Quraisy. Sebelum beliau nggarwa kali Kanjeng Nabi, beliau sakderenge niku pun nate garwa 2 kali. Pun nate garwa 2 kali. Dan dikaruniai seorang keturunan. Dari 2 suami beliau ini, beliau dikaruniai seorang keturunan. Beliau seorang pedagang yang kaya raya. Orang yang memiliki barang dagangan, kemudian memiliki banyak sekali karyawan, pekerja atau pegawai sing mengelola barang daganganipun
Sayyidah Khadijah. Sehingga maka ketika beliau bakdo ditilar garwane utawa nalikane garwa kalih wong pun kapundhut, kathah wong-wong Quraisy, wong-wong pembesar-pembesar Quraisy niki sing do kepengin garwa datang beliau karena akale, karena kesolehane, karena kecantikannya, tentang sehingga beliau ini sangat sempurna dalam semua hal. Tetapi beliau saat pun ditilar kalih garwane niki, beliau pun sudah sama sekali tidak ada keinginan untuk garwa malih. Beliau sudah tidak mau atau tidak ada keinginan untuk menikah. Nah, di sela-sela masa beliau sudah tidak ada keinginan untuk menikah. Beliau ketika itu perso dan dengan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika itu Kanjeng Nabi yuswanipun kirang langkung 24 tahunan. Sayyidah Khadijah waktu niku yuswanipun 39 tahun. Ketika pertama kali ketemu, akhirnya Sayyidina Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam waktu niku Kanjeng Nabi jarang diangkat jadi Nabi, jarang diangkat jadi Rasul. Rasulullah tesih menjadi salah satu piyantun Arab. Orang beliau kan jalan diangkat Kanjeng Nabi diutus Allah kan nalikane Yosua bener sekawan dosa kira. Jadi kenalikane Kanjeng Nabi tesih umur 24 tahun. Beliau niku bekerja sebagai orang salah satu masyarakat di Mekah. Ketika itu beliau bekerja kepada Sayyidah Khadijah derek berdagang. Karena mau Sayyidah Khadijah adalah seorang yang gadai barang dagangan kathah, dan kebetulan Kanjeng Nabi juga akhirnya Sayyidah Khadijah juga mengajak Rasulullah SAW untuk berdagang. Akhirnya ketika itu terus Kanjeng Nabi disuwun oleh Sayyidah Khadijah untuk memperdagang barang dagangan beliau ke Syam. Ketika itu ke Syam, jadi ekspor barang dari Mekah ke Syam. Jadi ketika itu Rasulullah berdagang membawa barang dagangan ikut Sayyidah Khadijah, yang ketika itu Sayyidah Khadijah memutus Maisarah. Ketika itu beliau gadah pelayan jenenge Maisarah niki lari jalur niki boten estri Maisarah. Maisarah niki disuwun oleh Sayyidah Khadijah untuk menemani Kanjeng Nabi ketika dagang di Syam. Dan ternyata selama di Syam niku Sayyidina Maisarah niki menyaksikan banyak sekali keistimewaan yang dilihat dari Rasulullah SAW, tentang kejujurannya, tentang akhlaknya. Kanjeng Nabi niku anggar dagang niku barang dagangan ini selaku-laku kathah. Keuntungannya iso berlipat-lipat. Nah, bahkan di sela-sela berdagang itu Maisarah menyaksikan irhasat. Irhasat niku hal-hal di luar nalar tapi boten mukjizat. Nah, mukjizat niku perkawis di luar nalar, di luar akal, nalikane seorang empun diangkat jadi nabi. Tapi nalikane dereng diangkat jadi nabi, iku namanya irhasat, tanda-tanda piyantun niku bakal diangkat jadi nabi. Jadi ketika Maisarah membersamai Rasulullah SAW dagang, Maisarah mirsani hal-hal ajaib, hal-hal unik dari Rasulullah. Kanjeng Nabi anggar melampah niku mego niku melok nutupi. Nah, di antara niku irhasal linnubuwati wa ilaman bi annahu mukhtarullahi ta'ala wa mujtabah. Kira wonten kita Maulid. Jadi lho kono Maisarah menyaksikan tanda-tanda kenabian, tanda-tanda bahwa piyantun sing bersama sosok yang bersama Maisarah ini ada mboten sembarangan piyantun. Angger Kanjeng Nabi melampah niku cukup mego niku melok nutupi, terus adem, kira, jadi ditutupi mendung. Terus suatu ketika Kanjeng Nabi nembil lenggah ten ngisor wit. Nalikane lenggah ten ngisor wit dipersani salah setunggal pendeta waktu itu, ono pendeta Nasrani mersani sujud datang Rasulullah SAW, ono wit sujud. Nah, itu. Jadi Maisarah melihat hal-hal keunikan, hal-hal yang di luar akal, ya namanya ini irhasat dari Rasulullah SAW, sehingga ketika Kanjeng Nabi Muhammad SAW selesai berdagang ke Syam bersama dengan Sayyidina Maisarah, terus beliau kundur ke Mekah. Kemudian Maisarah ini karena dia nggak tahan
menyaksikan hal-hal yang ajaib, hal-hal yang unik, hal-hal yang di luar akal yang beliau saksikan dari Rasulullah SAW. Akhirnya Maisarah menceritakan hal itu kepada Sayyidah Khadijah bahwa kanjeng Nabi Muhammad niku adalah Masya Allah akhlaknya, kalau beliau berdagang niki dapat keuntungan-keuntungan yang sangat besar. Kemudian banyak sekali hal-hal keajaiban irhasot tadi yang beliau saksikan. Akhirnya hal itu yang membuat Sayyidah Khadijah ini semakin tertarik kembali untuk garwo. Paham ya? Tadi kan kula matur, awal kajian Sayyidah Khadijah niku pun mboten kepengin garwo malih, tapi sakbadane mirsani kisah-kisah tentang Rasulullah melalui pelayani Maisarah, pelayani Sayyidah Khadijah niki sing asmane Maisarah. Akhirnya Sayyidah Khadijah mulai pengen pengen lebih dekat kepada Rasulullah SAW. Akhirnya Sayyidah Khadijah ini semakin timbul rasa perasaan beliau pengen untuk garwa malih datang Rasulullah SAW. Akhirnya terus Sayyidah Khadijah menawarkan diri kepada baginda Rasulullah SAW untuk menikah. Karena terus Sayyidah Khadijah niku ten riwayate beliau matur, ya ibnal am, wahai putra pamanku, wahai sepupuku. Karena secara nasab kanjeng Nabi kali Sayyidah Khadijah niki tunggal buyut di Sayyidina Qusay. Jadi kanjeng Nabi bin Abdullah, Sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay. Sayyidah Khadijah niku binti Khuwailid, Sayyidah Khadijah binti Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay. Jadi nasabnya niku ketemu kanjeng Nabi kali Sayyidah Khadijah niki ketemu nek mbah buyute nomor sekawan. Berarti cara ten Jawa napa? Wareng atau canggah ngoten. Ten canggah niku nasabipun Sayyidah Khadijah kali kanjeng Nabi Muhammad niku ketemu. Niku ten mbah warenge beliau iku Sayyidina Qusay. Jadi Sayyidina Qusay bin Hakim bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Niku kanjeng Nabi nalikane nyebut nasabe beliau ngantos mbah buyute sing nomor kali dosa yaiku Sayyidina Adnan. Sayyidina Adnan munggah niku ngantos beliau tesih pun Sayyidina Ismail bin Nabiullah Ibrahim. Ngoten. Terus Sayyidah Khadijah kali kanjeng Nabi niki ketemu ten wareng wau Sayyidina Qusay. Akhirnya Sayyidah Khadijah terus matur, ya ibnal am, wahai sepupuku, wahai dulurku, aku kepengen nak gelem, aku kepengen menawarkan diri untuk menikah denganmu. Akhirnya terus kanjeng Nabi nalikane mireng suwune pasuwunipun Sayyidah Khadijah, kanjeng Nabi matur datang paman-pamane yaiku Sayyidina Hamzah. Karena kan beliau kan mus kapundhut, Sayyid Abdullah mun kapundhut nalikane kanjeng Nabi tesih halit atau tesih tekan kandungan kira. Akhirnya terus Sayyidina Hamzah ini yang ngelamar istilahnya. Kanjeng Sayyidina Hamzah ini akhirnya yang menghadap kepada ayah Sayyidah Khadijah, Sayyidina Khuwailid, untuk dilakukan prosesi pelamaran dan samangke terus garwa atau pernikahan. Sehingga dalam pernikahannya Sayyidah Khadijah itu adalah ketika usia Rasulullah 25 tahun, Sayyidah Khadijah usia 40 tahun, ya. Kemudian sahabat dari garwa, akhirnya Rasulullah bersama istrinya Sayyidah Khadijah hidup penuh bahagia, hidup penuh nilai-nilai mulia, karena memang Rasulullah SAW niki ketika walaupun beliau ketika itu belum diangkat jadi nabi, belum diangkat jadi rasul oleh Allah, di situ Rasulullah sudah memiliki sifat-sifat mulia. Pramila Rasulullah di bangsa Arab ketika itu dikenalnya siapa? Al-Amin, orang yang terpercaya. Karena memang sifat amanah beliau, sifat terpercaya beliau, sehingga selama menjalani kehidupannya beliau benar-benar memiliki nilai-nilai yang sangat-sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika Rasulullah SAW diangkat nabi atau diutus oleh Allah, ketika itu beliau 40 tahun, orang yang pertama kali
iman kepada Rasulullah sinten? Sayyidah Khadijah. Orang yang pertama kali iman kepada Rasulullah SAW. Bahkan sebelum Rasulullah mendeklarasikan diri sebagai utusan Allah, ketika itu Rasulullah dikenal tahannus. Tahannus itu beliau ibadah di Gua Hira bertahun-tahun. Kanjeng Nabi sebelum diangkat jadi Nabi ketika itu, beliau sudah melakukan ibadah. Ibadahnya ketika itu apa? Tafakkur, merenung tentang ciptaan-ciptaan Allah, di mana setiap bulan Ramadan Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu tahannus atau beribadah di Gua Hira. Di Gua Hira di situ Kanjeng Nabi tafakkur. Ketika setiap kali Kanjeng Nabi badhe berangkat, sing bekali sinten? Sayyidah Khadijah. Jadi selama ibadah Kanjeng Nabi waktu itu tafakkur, dari wonten salat karena belum ono syariat ya. Ketika itu Kanjeng Nabi sebelum diangkat, sebelum ketemu malaikat Jibril, Rasulullah niku waktu itu ibadahnya tafakur di dalam Gua Hira, merenungi ayat-ayat Allah. Bahkan ada ulama yang mengatakan beliau menjalankan sisa-sisa ajaran Nabi Ibrahim, karena wong bangsa Arab waktu itu mereka sebagian adalah menjalankan amalan-amalan ajaran Nabi Ibrahim, kados tawaf di sekeliling Ka'bah. Karena ibadah haji atau tawaf di antara sekeliling Ka'bah itu termasuk ajaran Nabi Ibrahim. Nah, setiap Kanjeng Nabi niki tindak ke Gua Hira nanti yang membekali Sayyidah Khadijah. Delok sampean persane niki sing mulai paling penting kisah-kisah. Sayyidah Khadijah sebagai ibu rumah tangga, sebagai garwo sosok Kanjeng Nabi, juga sebagai ibu dari putra-putra Rasulullah. Kan Rasulullah gak ada putra pinten? Wonten 6 atau 7. Sayyidina Abdullah sama Sayyidina Qasim sing jalar, sing esti Sayyidah Ruqayyah, Ummu Kulsum, Sayyidah Zainab, Sayyidah Zainab, Sayyidah Ruqayyah, Ummu Kulsum, Sayyidah Fatimah, yang satunya sinten? Niku, yang jelas niku di antaranya. Jadi ketika itu Sayyidah Khadijah beliau sebagai ibu rumah tangga, yo ngopeni garwa putra-putrane, yo juga ngopeni garwane ketika niku Kanjeng Nabi ngelampahi tahannus beribadah di Gua Hira. Bahkan kadang ketika Kanjeng Nabi dangu mboten wangsul niku sampai Sayyidah Khadijah niki madosi garwane diparani teng Gua Hira niku. Khawatir, beliau ini wonten timbul kekhawatiran garwane kok dereng wangsul niku ten pundi dipadosi tesih ten Gua Hira napa boten, akhirnya ternyata dipadosi Rasulullah tesih ibadah ten Gua Hira. Maka terus Sayyidah Khadijah kundur malih ngoten. Akhirnya Kanjeng Nabi selama niku bertahun-tahun niku akhirnya pertama kali ditemoni malaikat Jibril niku di dalam Gua Hira. Pertama malaikat Jibril niku ngeranggol Kanjeng Nabi, terus beliau maturin apa? Iqra. Iqra. Nah niku kisah niku mangke kisah awal-awal Rasulullah SAW pertama nampi wahyu saking Allah Subhanahu wa taala. Jadi, ketika Rasulullah SAW menerima wahyu pertama kali, mendapat perintah dari Allah untuk berdakwah, untuk dakwah Islam, untuk mengenalkan tauhid, maka orang yang pertama kali iman kepada baginda Rasulullah SAW adalah Sayyidah Khadijah. Ketika Rasulullah nampi wahyu perintah syariat sholat difardukan atau diwajibkan hari Senin, hari Selasa niku Rasulullah pun sholat berjamaah kali Sayyidah Khadijah. Jadi Sayyidah Khadijah termasuk adalah orang yang pertama kali iman kepada sang suami di saat orang lain belum ada yang beriman. Ngoten terus pramila ketika setelah itu kemudian Rasulullah mulai berdakwah terang-terangan di hadapan orang-orang Quraisy, orang-orang kafir, dan beliau menghadapi ancaman, mendapati perlawanan, penolakan, intimidasi dari orang-orang kufar. Dan orang yang pertama kali membackingi Rasulullah Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah beliau ini yang membackingi Rasulullah dengan
harta bendanya, dengan kekayaannya, semua hartanya digunakan beliau untuk misi dakwah garwane inggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten niku di antara jasa besar yang dimiliki oleh Sayyidah Khadijah yang kemudian dari jasa besar ini Islam menjadi besar barokahipun Sayyidah Khadijah. Pramila nak wonten pertanyaan, sinten orang yang paling besar jasanya di dalam Islam setelah Rasulullah? Setelah Rasulullah niki. Jawabannya sinten? Sayyidah Khadijah, karena beliau orang yang pertama kali iman dan orang yang pertama kali membackingi dakwah Rasulullah SAW. Nalikane Rasulullah SAW diboikot orang kufar, orang Quraisy selama 3 tahun diboikot. Sampeyan ngerti kan diboikot? Diboikot itu maknanya orang oleh diwi pangan, orang oleh diwi balagan tuan. Ketika Banu Hashim, keluarga Rasulullah dan keluarga diboikot oleh orang-orang Quraisy karena dianggap sebagai ancaman, Rasulullah dikucilkan. Akhirnya Rasulullah berlindung di Syi'ab Abu Thalib. Syi'ab Abu Thalib itu di situ di bawah gunung, ada tempat guritan, tempat persembunyian. Rasulullah bersama Bani Hashim, keluarganya sembunyi di situ. Di situ orang-orang Quraisy menghalangi siapapun untuk memberi bantuan, memberi makanan, minuman, atau mengucilkan. Wong nek wis diboikot, dikucilkan, kan mboten saged napa-napa. Lah, sinten sing bantu selama 3 tahun? 3 tahun dikucilkan oleh orang-orang kafir ketika itu. Siapa yang berjasa membantu memasukkan makanan, minuman, dan lain-lain kepada Rasulullah dan Bani Hashim? Ini menika Sayyidah Khadijah. Karena Sayyidah Khadijah niku piantun orang kaya raya, orang yang memiliki harta benda dan punya pengaruh besar, sehingga ketika Rasulullah SAW menerima perlawanan, permusuhan dari orang-orang kufar, orang-orang kafir, di situ orang yang pertama kali hadir membela Rasulullah SAW adalah Sayyidah Khadijah. Bahkan diriwayatkan malih di dalam kitab Bukhari, di kitab hadis Bukhari diriwayatkan ketika Rasulullah pertama kali bertemu dengan Nabi Malaikat Jibril ke Gua Hira, niku terus Kanjeng Nabi kan terus kundur. Bakdo ketemu Malaikat Jibril pertama kali kan, Malaikat Jibril kan matur Iqra. Jawaban Kanjeng Nabi napa? Ma ana biqari. Iqra. Iqra mulane ayat Al-Qur'an yang pertama kali turun datang Kanjeng Nabi niku surat Iqra. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Itu adalah ayat pertama kali yang turun kepada Rasulullah SAW, kepada yang dibawa malaikat Jibril kepada Rasulullah SAW. Dan ketika pertama kali Rasulullah bertemu malaikat Jibril, Kanjeng Nabi itu terus kundur tenggelam. Ketika beliau kundur tenggelam, Kanjeng Nabi matur, zammiluni. Kanjeng Nabi niku bertanya-tanya, siapa tadi sosok yang merangkul beliau, yang menemui beliau di dalam Gua Hira. Beliau kan khawatir karena dirangkul malaikat Jibril. Akhirnya Kanjeng Nabi kundur datang dalam, terus matur datang Sayyidah Khadijah. Beliau matur, zammiluni, tolong selimuti aku. Zammiluni, kan kalimat ya ayyuhal muzammil. Al-muzammil itu artinya selimutan. Zammiluni, aku selimuti. Piantun nak dia rasa khawatir kan jaluk diselimuti. Akhirnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku matur nalikane kundur kepanggih garwanipun Sayyidah Khadijah niku, terus Kanjeng Nabi nyuwun supaya diselimuti. Akhirnya terus Sayyidah Khadijah dengan penuh bijaksananya, lah niki hebatnya Sayyidah Khadijah niki pelajaran yang penting sing tadi kula aturake. Nalikane Rasulullah SAW matur ngoten wau, zammiluni. Sayyidah Khadijah napa tanggapane? Wallahi la yukhzikallahu abada. Demi Allah, sungguh Allah boten bakal nyiak-nyiakno jenengan. La yukhzikallahu abada. Allah tidak akan menyia-nyiakan jenengan. Allah boten bakal nginakno jenengan. Delok, ketika Rasulullah gadah perasaan khawatir, pertama ketemu malaikat Jibril, Rasulullah kan masih bimbang. Iki sapa sing nemoni beliau?
Kan beliau kan waktu itu Kanjeng Nabi belum persona iku malaikat Jibril. Jadi pertama kali malaikat Jibril nemui Rasulullah, ketika itu Sayyidina Rasulullah dewi niku dereng ngertos nak niku malaikat Jibril. Pokoknya wonten makhluk merangkul beliau terus merintah nyuwun beliau supados iqra, supados maca. Akhirnya terus meramila terus Rasulullah nalika kundur niku beliau tanya-tanya, beliau khawatir iki sapa sing nemoni beliau. Akhirnya Sayyidah Khadijah dawuh napa? Wallahi la yukhzika Allah abada. Demi Allah, Allah boten bakal nyak-nyakno panjenengan, Allah boten bakal nilar jenengan, Allah boten bakal ngecewakno jenengan. Kenapa Sayyidah Khadijah niku kok cerdas ngoten niku dawuh ngoten? Alasannya napa kok? Kanjeng Sayyidah Khadijah ini memberi optimisme, percaya diri, bilih yang disaksikan Sayyidina Rasulullah niku bukan sesuatu yang negatif. Jawabannya beliau Sayyidah Khadijah, innaka latasilur rahim wa tuqrid dhaif wa tu'inu ala wa taksibul ma'dum wa taksibul ma'dum wa tuqrid dhaif wa tu'inu ala nawaibid dahr. Jenengan niku mboten bakal dikecewakno pangeran, wahai Rasulullah, karena jenengan niku tiyang sae, jenengan niku tiyang sing selalu silaturahim, jenengan niku tiyang sing selalu menghormati tamu, jenengan niku tiyang sing selalu membantu orang yang lemah, jenengan niku jenengan niku piantun sing selalu membantu orang-orang yang sedang membutuhkan. Delok Sayyidah Khadijah ngoten bijaksanane. Jadi wong sing duwe sifat-sifat sae niki, menghormati tamu, membantu orang yang lemah, memberi pekerjaan orang yang tidak punya pekerjaan, selalu menjalin silaturahim, mesti orang bakal sia-sia uripe. Dan itu yang disampaikan Sayyidah Khadijah kepada Kanjeng Nabi Muhammad SAW nalikane beliau sedang khawatir karena beliau ketemu malaikat Jibril. Wallahi la yukhzika Allahu abada. Delok Sayyidah Khadijah waktu niku dereng ngertos lho kan. Kanjeng Nabi baru mau menyampaikan risalah. Artinya Kanjeng Nabi niku baru pertama kali ketemu malaikat Jibril. Tapi kok Sayyidah Khadijah wis nggadahi ilmu tentang akhlak, nggadahi kawruhan kesainan, perilaku-perilaku saya. Beliau sampai nggadahi optimis, percaya diri, orang yang punya sifat-sifat tadi, menjalin silaturahim, membantu orang yang lemah, menghormati tamu, dia tidak akan sia-sia. Berarti ku nuduhno bila Sayyidah Khadijah niku piyantun sing bener-bener alim, piyantun sing bener-bener soleh, bener-bener ngerti agama. Padahal waktu itu Kanjeng Nabi dereng dakwah, kira Kanjeng Nabi dereng menyampaikan wahyu, tapi kok Sayyidah Khadijah menggadai kebijaksanaan. Lah niku lho, ku nuduhno bila Sayyidah Khadijah termasuk piyantun sing sempurna pramila Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngate dawuh kamula minar rijali katsir. Laki-laki yang sempurna banyak sekali. Tapi wa kamula minan nisa ada 4 yang sempurna. Kalau perempuan yang sempurna di situ ada 4, di antaranya adalah Sayyidah Khadijah Kubra. Niku di antara sekelumit tentang kisah Sayyidah Khadijah Kubra. Kemudian kita juga sekelumit pengen maos tentang tindak lampahipun Sayyidah Fatimah. Lantan iki kita juga memperingati khalipun Sayyidah Fatimah. Kula nyuwun izin maca satu baris mawon dari kitab Ufuqul Azimah Muhammadiyah niki anggetan guru kula Maulana Syekh Abdus Salam. Niatipun kita tabarukan kitab niki juga alop-alop berkah saking Allah melalui perantara Sayyidah Fatimah. Manaqibus Sayyidah Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha. Jaa fi fadliha, datang di dalam riwayat-riwayat hadis mengenai keutamaannya, annaha, sesungguhnya Sayyidah Fatimah niku bid'atun min Rasulillah, darah daging Rasulullah. Sayyidah Fatimah Az-Zahra niku adalah putri dan sekaligus darah daging Rasulullah. Bid'ah niku artinya darah daging, segumpal daging. Maknanya apa? Segumpal daging. Sayyidah Fatimah berarti niku adalah bagian pada diri Rasulullah. Artinya apa?
beliau nggak ada keutamaan, keistimewaan sebagaimana yang dimiliki Rasulullah. Paham nggih? Mergo sak namine al-juz'u ya'khudhu hukmal kul. Namine cabang niku sami kalih hukume asal. Keranten Sayyidah Fatimah niki segumpal daging Rasulullah, maka beliau mendapat keistimewaan, keutamaan yang tidak dimiliki oleh siapapun. Faqad rawa al-Miswar bin Makhramah, diriwayatkan Sayyidina Miswar bin Makhramah an-Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Rasulullah nanti dawuh, Fatimatu bid'atun minni. Fatimah niku adalah putri segumpal darah dagingku. Yuribuni ma robaha wa yu'dhini ma adaha. Apa yang membuat beliau ragu itu juga bisa membuatku ragu. Dalam riwayat lain, apa yang membuat dia senang itu juga membuatku senang. Apa yang membuatnya sakit itu juga membuatku sakit. Artinya apa? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam maringi keistimewaan Sayyidah Fatimah nggadai keutamaan-keutamaan agung, saking agungi apa sing iso nglarakno manahe Sayyidah Fatimah iku iso termasuk nglarakno Kanjeng Nabi. Nalikane apa sing iso nyenengno manahe Sayyidah Fatimah niku berarti juga iso nyenengno manahe Kanjeng Nabi. Paham nggih? Iki hadis ngoten. Semono uga napa dzurriyyahipun Sayyidah Fatimah. Sinten keturunane beliau? Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain, yang kemudian dari Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain niki melahirkan para ahlul bait, para dzurriyyah, para habaib, para sayyid, para asyraf, para piantun-piantun soleh, para piantun-piantun pilihan, yang di situ barokahipun sinten? Barokahipun beliau termasuk dzurriyyah. Mereka semua keranten adalah dzurriyyah Sayyidah Fatimahuz Zahra. Nah, kenapa Sayyidah Fatimah niku dinamakan Sayyidah Fatimah? Fatimah iku kalimat fatom. Fatomah niku aslinya fitom. Dan Al-Qur'an niku wa hamluhu wa fisal apa? Dan Al-Qur'an niku fatom itu bahasa Jawa niku nyapeh. Anak niku nalikane wis umur 2 tahun niku disapeh kira diputus sangka menyusui. Lah Sayyidah Fatimah niku diparingi asma Fatimah. Kenapa Kanjeng Nabi dawuh kranten Allah bakal nebihno Sayyidah Fatimah dan seluruh dzurriyyahnya dari api neraka. Allah menjamin, Allah mulyakno Sayyidah Fatimah dan keturunannya terjaga dari api neraka. Niku barokahipun Sayyidah Fatimah niku keistimewaan beliau. Wa an Aisyah radhiyallahu anha, dan diriwayatkan dari Sayyidah Aisyah anna Nabiyya, sesungguhnya Nabi Muhammad SAW qala beliau nate dawuh li Fatimah maring Sayyidah Fatimah, ala taradayna an takuni sayyida nisa'il alamin au sayyidata nisa'i hadil ummah. Ini juga termasuk hadis yang menerangkan tentang kedudukan dan keagungan manaqib Sayyidah Fatimah. Pilih Rasulullah dawuh bahwa Sayyidah Fatimah niki adalah Sayyidatun Nisa'il Alamin, pemimpin seluruh wanita di seluruh dunia. Sayyidah Fatimah piantun sing kedudukannya di atas semua wanita. Sampai anak roh artis, sampai anak roh Miss Universe, orang-orang ketika kontes, dia saja yang hanya seperti itu terlihat punya apa? Punya pengaruh, istilahnya punya fans, pengagum. Itu orang-orang dunia seperti itu. Tapi kalau Sayyidah Fatimah, Rasulullah dawuh beliau menjadi pemimpin wanita paling sae, pemimpinnya kaum wanita di seluruh dunia. Bukan hanya dan umat Kanjeng Nabi Muhammad, tapi di seluruh dunia. Niku kedudukanipun Sayyidah Fatimahuz Zahra pramila kita nyuwun datang Allah, mugi-mugi yang dalam memperingati khol Sayyidah Khadijah dan pun Sayyidah Fatimahuz Zahra, kita nyuwun datang Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi kita kula panjenengan sedaya dimulyakake oleh Allah Subhanahu wa taala, diparingi sedaya kesainan, diparingi sedaya keberkahan,
diparingi sedaya keutamaan-keutamaan barokahipun Sayyidah Khadijah Al-Kubra dan Sayyidah Fatimah Zahra ala hadhihi as-salih al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita tutup dengan membaca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin habibi qalbi wa nur 'aini wa anis ruhi salatan tajma'una biha 'alaihi jisman wa ruha yaqradatan wa manama hillan wa tirhala dunya wa akhirah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana nas'aluka ya ghafira dhanbi wa qabila at-tawbi an tastura bi'afwika dhunubana wa an tuwaffiqana wa tu'inana 'ala at-taubati min dhunubina wa taqabbal minna taubatana ya tawwab ya ghafur. Rabbana wa nas'aluka an tatawaffana muslimin wa tulhiqna bis salihin wa taj'alana mimman sabaqat lahumul husna alladhina tatalaqahumul malaikatu bil bashair war rawh war rayhan. Rabbana innana ibadun masakin a'ilun fuqara fi hajatin ila ma la budda lana minhu min ta'amin wa sharabin wa libasin wa afiyah wa amnin minal ashrar wa ma'wa wa mu'inin yu'inuna idza dzakarna wa yudhakkiruna idza nasina. فنسألك يا ذا الفضل العظيم تيسير ذلك لنا ولأهلنا وأولادنا وإخواننا حتى نكون مخلصين لذاتك الأحدية صادقين في معاملتك لا يشغلنا هم برزق ولا خوف من خلق عن العمل بما تحب وترضى. ربنا اشحبنا بجمالك وكرمك وحفظك ووقايتك في سفرنا وحضرنا واخلفنا على أهلنا وإخواننا في سفرنا وأشهدنا الجمال في من أنا نحن مقبلون عليهم في حضرنا وترحالنا حتى نكون دائم الأنس بجنابك وأسمعنا الجمال عمن نحن مفارقون وأكرمنا حيث كنا وكيف كنا يا رب العالمين. ربنا خفيت معالم السند على المسلمين ربنا خفيت معالم السند على المسلمين وانطمست آثار سبلك ودرست معالم أئمة الهدى وأنت الهادي الفتاح العليم. نسألك يا رب العالمين أن تجدد سنن نبيك صلى الله عليه وآله وسلم وأن تعلي كلمتك وأن تحيي آثار الأئمة الهداة المرشدين وأن تجعل لنا ولإخواننا وأحبائنا الحاضرين القسط الأوفر والحظ الأكبر في إشراق تلك الأنوار إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك وأنت العليم بحالي أن تمنحنا حبك الذي لا تضرنا بعده معصية وودك الذي تغننا به عن شرار خلقك وفضلك العظيم الذي تجعله كنوز غنى لأوليائك ونورك المبين الذي تجعلنا به نجما أنجما مشرقة في أفق الهداية والدلالة ببيان المنهج وتوضيح السبل يا رب العالمين. ربنا إن لنا أولادا وإخوانا أحبونا لأجلك وودونا لأجلك رغبة في بيان سبلك وتوضيح سننك وفهم كتابك لنيل رضاك الأكبر وفضلك العظيم. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا وإياهم ممن أثنت عليهم في كتابك المنزل على نبيك بقولك سبحانك والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم بلدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون. ربنا اجعلنا وإياهم مخلصين لك الدين واحفظنا وإياهم يا إلهنا من البدع والأهواء المضلة وبين لنا الحق وعنا على اتباعه وبين لنا الباطل واحفظنا من الوقوع فيه واجعل حبنا وودنا وزيارتنا ومجالسنا ومجالستنا وأنسنا وبذلنا في ذاتك يا رب العالمين. فإننا وحقك يا إلهنا نحب أن نكون ناجين وأن يكون إخواتنا جميعا من الناجين الفائزين برضوانك الأكبر. وأعيذنا يا إلهنا من هوى يضلنا وحظ يقطعنا وإعجاب برأي يعمينا واجعلنا يا إلهنا محفوظين بعنايتك محفوفين بمعونتك وأدم سرورنا
يا إلهنا بفضلك ورحمتك وبما نشهد في أهلنا وأولادنا وإخواننا من التوفيق والهداية وتيسير الرزق والعناية والحفظ من الفتن والتفرق حتى نكون يا إلهنا من الشاكرين الذاكرين الفاكرين الحاضرين. إلهنا أنت الشافي فاشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. إلهنا عز حزبك وانصر آلك وأكثر يا إلهنا في الوجود من أحبائك وسر قولك فسوف يأتي الله بقوم يحبه ويحبونه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. وصب يا إلهنا البلايا على الكافرين أجمعين وصب يا إلهنا البلايا على الكافرين أجمعين حتى تذلهم وتعزنا وتمكن لنا في الأرض بالحق وتجعل العمل بكتابك وسنة نبيك يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك باسمك العظيم الأعظم العز الأجل الأكرم الذي إذا دعيت به على مغالق أبواب السماء للفرج بالرحمة انفتحت وإذا دعيت به على مضايق أبواب الأرض للعسر تيسر. ونعوذ بك وأسألك وإذا دعيت به للعسر تيسر. وصلى الله على سيدنا محمد باب القبول معراج الوصول مشكاة الضياء والنور. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أدركنا سريعا بعزة الله. الصلاة والسلام عليك يا روح الهياكل النورانية ونور الأرواح الهائمة في جلال الإلهية وسر غيب معاني الجمع المحفوظ برزخ المواجهات. أنت مجمع الحقائق وشمس اللطائف لي أشرقت من مبنى سدرتك الأنوار فجملني يا مرادي بحقيقة الجمعية على أسرار الاتحاد حتى أكون معك مجملا وبك مؤيدا ولك محبوبا وعندك مقبولا. وأفنني عني بك حتى تخفى معالمي بنور مواجهتك عيانا وتصحو لطيفتي بمشاهدتك كشفا وعيانا وأفوز بفضل الله ورضوانه. يا الله يا أحد تجلى لي بمعاني الربوبية ولاية بنور سواتع الإلهية كشفا حتى أتحقق بمكانة العبد في الرغبة والحد. صلى الله على سيدنا محمد باب القبول معراج الوصول ومشكاة الضياء والنور وعلى آله الأطهار وأصحاب الأخيار وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. بأسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mas apa? Satu kasih tahu. Satu nama apa? Satu nama. Ini ada nanti pengen. Dengan dan tulisannya jelas nih. Contoh. Memang badan sastra ya badan Arab ambil ini seorang. Saduna fi dunya wazuna bil ukhra bi khadijatal kubra wa Fatimata Zahra. Saduna ya wazuna bil ukhra بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا أويل المعروف والعطا والمعلوم قراة للملهوف إنكم بأدراك يا أويل المطلوب والعطا واللوب نفحة للمغروب إنكم بأدراك سعدنا في الدنيا غوثنا بالأخرى
بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا ويل الإحسان والهدى والغفران أثبت للجيران إنكم بهدرام يا ويل العسعاد والعدى والإرفان ورودا للإسعاد إنكم بهدران أسعدونا في الدنيا فوزونا بالأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء وبذات العلمين عيسى نور العين ذاتي خير الكونين النبي بأدرام وباقية الأجواد طيبة الأراد مغيات المعتاد إنهن بأدران سعدونا في الدنيا فوزونا بالأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.